Alai diaka agi lama naba ma torop ni sisiani. Jadi mag mugut ma halak junani dopak halak hiber ala taktading aka parapuan nama balusian nasida di pangurupion hari-hari. Jadi di paria na 12 ima madok sahuyai di dogma dang dengan upapuli hata ni debata la paturion aka asiasi on pea lia kadongan yogi hamu masih yang tonga muna pitu halak la dengan beritana aka nagok to di jala na patas maroha si babakitota tu ulauri alai anggo hami tangiang dot ulaun jami taima totong hupadoton hami. Jadi lomo marohani nasahu ye dihatai dipilih masih Stepanus sada hadak nagok haporsea dot ton di pagbadia tungi si Filipus, si Prochorus, si Nikanor, si Timon do si Parmenas, akop ni si Nikolaus sada paguru sian Antioquia. Akaima di pacong-cong tujolo ni aka aposteli, jadi martangiang mahuhut mangapeon tangan tu nasida. Jadi lambarat mahata ni debata gede situ tu matorok ni aka sesian di Jerusalem aka malimpe torop do manggoloi poksea. Ai nagok asiniroha do hagogo si Stepanus di patupa do halongangan do tada akan nabalga di adopan ni natoropi kaibe hehe ma deba akan nasian paguruan na magawag liberty ni do sian kirene do sian Alexandria do akan nasian Kilikia do sian Asia maksual do si Stepanus. Ledang tagalon nasida habis takana dohot todi na mangajari ibana. Gabe di pajuju nasida madeba halak na madok ubege hamido ibana madok hata barasi mangapasi si Musa dohot debata. Jadi di kita di nasida ma natoropi go di akasitua dohot hat akasibo to surat lau sehe ma nasida ditakut ma ibana dibuan matujolo ni rapor godang. Duni di pajong-jong nasida ma akasiti tangi gap-gap na madok dang na masadi halakon maka tainganan na badiai nang patiki ai hubege hamido imana madok loani Jesus yang nasareti ma jogoi bau-baun na ma adat na tajaro sian si Musa. Jadi di patnonoti saluhut parapoti ma ibana jadi songon bohi sugu-sugu ni debata do bohina di ida nasida.